questo sei un grande rispetto grazie grazie mille grazie tesoro grazie mille amore mio non mi sento più a schiena in culo non vi lo quattro pacca a culo e gli stelle perché mi piacciono gli stelle lisci lisci in due sugo ma come sono buono a culo non poche maionese, non poche mostarda, non poche salta barbecue e non voglio più giustel viudi vudi giustel col formaggio viudi viustel a culo ti piace viustel come fieto scuro rindo scuro che fa come duro sto bello mio vidone allora devo aggiungere quanti beat